So guys, information just dey reach us from the agenda of wetin Pete Edochie, his kinsmen from the Nteje Kingdom, Yul Edochie, wetin dem wan plan do May Edochie. If care is not even taken, if dem never even reach Ajah, Lagos State for May Edochie mansion, go collect some properties like the things that belongs to the late son Kambilichukwu for some rituals. My people, things dey happen o. Things dey really dey happen. Like, I don't even know what to say. The way this family now dey do May Edochie, na only God na him go save this woman. But they can't succeed because this woman, May Edochie, she is strong, she's powerful by the special grace of God. People are solidly behind her. She don go meet Lagos State IG police officer, and all those one don give am a lot of policemen wey go dey watch over the estate, wey go even dey watch over her mansion, wey go protect her from Pete Edochie and some of his kinsmen from entering that mansion. My people, una know say ever since the RIP of Kambilichukwu, dem come dey talk say na so Judy Austin, she go wake up for night dey shout o, she go dey cry. Even Yul Edochie, in short, the Edochie's family, like, dem no dey fit dey see sleep again. Sleepless night every day. Be like say the pikin spirit no rest. His soul no rest. E dey waka up and down, according to them. And after much meetings and dem don do a lot of gathering, dem come come a conclusion say dem need to come take some clothes or shoes or anything wey that boy first wear before e RIP, make dem take go do some sacrifice, some ritual, so that the boy spirit, his soul go fit rest. Unfortunately, May Edochie don hear the information because Rita Edochie na part of the family, na part of the Nteje family. So anything wey dem discuss for that meeting, Rita Edochie must definitely know immediately. Na so she send the information to May Edochie to dey at alert, make she no allow whether Pete Edochie, any kinsmen, because when this whole matter dey happen, they were not there. Where were the kinsmen? Where were the kinsmen from Nteje Kingdom? Where were Pete Edochie when he come out say if May Edochie no fit stay the marriage, let her leave? Like, this man was not there to call his son to order, make he caution his son say, "No, don't maltreat this woman like this." Na now the whole matter don dey affect all of them. Na now Pete Edochie wan carry leg go front as May supposed father-in-law wey e be say May Edochie no go fit disrespect am. So he must go into that house, take some things. So Rita Edochie don alert May say make she go to police station, make she go meet IG, abi how dem dey call am, Inspector General of Police for Lagos there, because all those one don first even dey on this matter since when Kambilichukwu RIP, if una remember, dem talk say dem know say Yul Edochie hand dey inside wetin happen. They were still investigating the issue, just that dem no get solid point, dem no get solid evidence wey dem go take hold Yul or Judy Austin for the pikin RIP. But trust me, guys, una know delay is not deny. The police don already dey, they don dey investigate the matter, and by the special grace of God, one day we go hear good news from them. So all those ones don already know wetin May Edochie dey go through. The Inspector General of Police for Lagos State don already know wetin dey go through, wetin dey happen. So now e don support May Edochie, e don bring trailer loads of trucks of policemen. Make dem dey watch over Yul Edochie compound. That is the compound wey May Edochie and her three children dey stay now. As una know, court restrict Yul Edochie. He no go fit step his feet into that house for now. That's why he and Judy Austin just dey make caricature of themselves for social media. They don turn prankster by all means, content creator, because Yul no get where e dey go again, na Judy house e come dey stay. So now Pete Edochie and some Nteje kinsmen, they wan come. If they are not even on their way to Lagos, according to wetin we hear today, this morning, say dem dey go May Edochie house, the mansion, make dem go take some things that belongs to the late boy, make dem go take do some sacrifice so that his soul can rest in peace. Like, his spirit just dey move around. E be like say the boy, eye no go move around when una send am to early grave. So, guys, May Edochie, this woman, she's a strong woman, eh? Yes, she's a strong woman. Though she no, according to reports and rumors, she's an orphan. But see, But she even get level, she get power, she get strength pass people wey get parents, because a lot of people really dey help her. They dey fight this battle. See Rita Edochie, how she come out publicly, say physically or spiritually, I go support you. You go win this battle. Let that small pikin spirit haunt them. Let that small pikin soul disturb them. Judy Austin and Yul Edochie, they will never go unpunished for letting that little boy go to his early grave, even though say they no get physical hand for the RIP of that child, but emotionally they contributed. Yes, so my people, when all this wahala of polygamy never come, Yul Edochie and his family were living peacefully. There were no calamity, no untimely death like this. How come all of a sudden, inside the midst of saga, polygamy saga, when Yul Edochie wan cajole you, he wan force May Edochie into accepting polygamy, na now e come be say their 16-year-old first son come RIP. Anyway, guys, they say na who respect himself, na dem dey respect. Pete Edochie, for me, I don't think he's a part of the family. For me, I dey call am intruder because he was not there for May Edochie. He no play this fatherly role duty well at all. No be now you wan come carry front seat for car, dey drive from Enugu to Lagos, say you wan go take your grandson property for some rituals or some sacrifice. I don't know what they said about it, that if they bring that thing for the things they are about to do, everywhere go come calm. Like that boy no fit dey, his spirit no fit dey waka up and down again. But May Edochie don swap in. She don take action. Yes, so they cannot step into that mansion. They cannot even enter that house. May Edochie don even go hide every properties, like his clothes, his shoes, anything that that boy represents when he dey alive, anything that belongs to him. May Edochie don go hide all of them so that they no go fit successfully take whatever that belong to that late boy. Make that boy spirit haunt anyone that has hand in his death. Yes, na so e go be. That boy must definitely fight for himself. He go fight for him mama, even in his grave. He go fight people when e be say that they haunt him mother. He go fight the people that haunted him before he RIP. So, my people, this na the little things wey be say e dey happen now. How the Nteje kinsmen, Pete Edochie, because Yul no go fit follow them go because the court has already restricted him. They don order am not to step his feet into that mansion. How they dey plan to go Lagos, Ajah? How they want to go manipulate May Edochie, go take whatever they want from Kambilichukwu's properties to go do whatever rituals, whatever sacrifice they are about to do. Now, my people, as I said, May don sweep into action. And we thank Rita Edochie for solidly standing by May. If no be Rita, May Edochie for no know wetin dey happen. If to say no be Rita Edochie, May Edochie for no know say, see their plan o, they dey pack theirself come Lagos. But thank God for Rita Edochie for playing that motherly role in the life of May Edochie. And now, guys, these people, they no go even fit enter the estate, talk less of the compound, that mansion. Like the Inspector General of Police of Lagos don give May Edochie trailer trucks of policemen. Make they dey guide her house, make they dey guide herself, make they dey guide that estate. Yul Edochie and Judy Austin or any Edochie's family no go fit step his or her feet into that mansion without her consent. So guys, make una drop una comment for the comment section. Make una see wetin the Edochie's family, wetin be their plan. See their motive of going to Lagos. See wetin they dey plan to do. And when they know say May Edochie, this woman still dey mourn, she's still in mourning. She dey mourn over her 16-year-old son. Now they no fit rest. They no get sleepless night. Judy Austin dey cry every day, go wake up for the middle of the night. Yul Edochie no dey fit dey sleep well. Why you go sleep well when you no fit even mourn that child well? Because of your second wife, you no even know whether you lost a son. You can't sleep now. No sleep for the wicked, no peace for the wicked. So now you wan come dey send your papa, the Nteje kinsmen, make they go May house, go take whatever they want that belongs to Kambilichukwu for whatsoever reason you guys are using it for. Like, I don't care to know. Guys, drop your comment. How una dey see May Edochie reaction when she quick quick don go tell the appropriate authority? Yes, so she don go report the case to the police, and now they don cover her with, you know, they don give her assurance say nothing. They cannot even step their feet into that mansion. Na God na go save May. Anyway, guys, drop your comments. This na Bazzy News. God bless you massively. Stay tuned for more updates. And always remember to put up the post notification bell so that anytime I dey upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. God bless you guys. More updates are still coming. Anyhow, anyhow the matter be, we go still hear. And definitely, I go bring am come for una here. I will see you all on my next upload. Do have a lovely and beautiful day ahead. Bye.